Mông anai kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp, ayŏng mơi kiăng tlaih čun kơ tơlơi ruă ruê kơ kơnuk kơna čar rơngiao hmâo trŭn ƀơi anih Hà Nội kơ tơlơi tui duah sem kơ bruă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng lu mta tơlơi ta ƀuh kơ anai, hlâo ayŏng adơi ta nao kiăng bình luận lĕ. Ñu nao ƀơi anih Việt Nam dih, bruă hơget ñu kiăng nao pơdah lĕ. Yua dah rĭm thŭn arăng nao pơñen tơ ñu lĕ kơ bruă tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng mơnuih kơ tơlơi pô yă pô phŭn pô lŏn. Tui hăng sơkai pơñen anŭn lĕ ñu rơbrơi pơdah anŭn ñu yua ban hội thảo kơ ñu anŭn hmâo ký kết laih. Hăng tơlơi rĭm thŭn. Kơ tơlơi tự do thông tin anai, tự do báo chí. Anŭn tự do thông tin anai lăm lơ 17 hlâo dih. Yua hơget lĕ, ñu ƀu brơi ôh thông tin báo chí kiăng trŭn anih Dak Lak mơ̆n. Yua anŭn hrơi anai ta ƀuh yơh. Jing mơguah anai lĕ, kâo pơdah lĕ ƀuh, sa video, arăng trŭn anŭn. Anŭn tơlơi ih ƀuh tơlơi anai lĕ, tui tơ ih pơmĭn hŏ. Tui ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă hơget lĕ mơ̆ kơ ană ƀuôn sang ta ƀôdah hăng kơnuk kơna Yuan anai, ƀơi lĕ, ƀơi tŭ yua tơ ñu. Snăn ƀing găp ayŏng. Kâo čang blŭ snei. Êlâo kơ tơlơi arăng trŭn nao, phái đoàn trŭn nao, hrơi mơgi hă, hrơi anai. Hrơi anai yơh. Hrơi anai. Tŏ hrơi mơgi. Snăn kâo ƀuh msĕ si Yuan pia một dấu hiệu, một dua dấu hiệu. Hiệu thứ nhất, kâo ƀuh ngày mùng 6 mùng 7 2023, ti anăn tháng 7 mơ̆, 2023. Kơ yua anŭn Việt Nam vi phạm tôn giáo, êlâo lĕ ñu mă phung Yuan ñu anŭn jing 28 čô. Anŭn yơh, hrơi ngày mùng 6 mùng 7 tháng 7 anŭn, phung kơnuk kơna Mi anŭn ñu pia anŭn puh suất hĕ. Pia hĕ phung Việt Nam ñu mŭt, ñu pia anŭn Bảo an Liên Hợp Quốc với tư cách là thường, ñu pia không thường trực. Lĕ tal dua, kâo ƀuh, hrơi 10 mlan 10, hrơi 10 mlan 7 mơ̆ng tin anăk Đêga drei ur triu, klang tơ drei, kơnuk kơna Mi, mkra hlăm tơlơi ur triu anŭn. Laih tui lui kâo hmư̆ anŭn hmâo 15 čô mŭt pơ hlăm Nha Trang, hlăm lăm. Snăn tơlơi ur krao hăng tơlơi kơnuk kơna Mi suôt, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam kơbiă. Mơ̆ng anŭn arăng čang nao juă tơ nao Hà Nội, čang nao trŭn tơ nao Dak Lak, čang sem lăng. Tơlơi mơ̆ dua mta, dua sa ñu tơdlăng nao tơlơi Việt Nam vi phạm. Čang krah hơdră, mơdah čang mơ̆ hơdră, čang tơnap anai či ñu jing, wơ̆t ñu trŭn nao tơ Dak Lak. Anŭn tơlơi anai mơ̆ sa tơlơi mơak kơ ană ƀuôn sang drei mơ̆n. Sa tơlơi mơak. Anai arăng mă bruă dih. Yua dah Việt Nam ñu msĕ si ta lĕ wĭt lĕ nao tơlơi anai ñu mơ̆ Yuan drei msĕ si Yuan drei lăp đi lăp lại. Nhưng drei ƀuh ênuk Obama anŭn msĕ si Việt Nam vi phạm ñu pia anŭn luật Magnitsky. Lĕ tal dua Việt Nam vi phạm ñu pia anŭn ñu mơ̆ sa linh mục Việt Nam ñu pia anŭn đưa vào danh sách CPC. Danh sách đen. Lĕ wơ̆t kơ tơlơi anŭn ñu pia Hà Xuân, Siu Xuân. Siu Xuân. Arab Saudi. Arab Saudi. Truh kơ tơlơi msĕ si anai, anai truh anai tơlơi tal tlâo anai Việt Nam ñu pia vi phạm, ñu pia anŭn tôn giáo vi phạm, rất ñu tŭl, jing msĕ si arăng suôt ñu kơbiă nao kơ thổ Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn truh hrơi anai arăng trŭn nao, anŭn lu mta tơlơi, anŭn tơlơi anai mơ̆ tơlơi sa tơlơi mơak kơ čih čang ană Đêga drei. Tơnap anai mơ̆ mơ̆n ană Đêga drei čang ur triu. Ƀiădah tơdlăng lĕ tơlơi ñu trŭn nao tơ Dak Lak, laih anai ñu wĭt, ñu tung ra ñu pia báo chí sĭt drei ƀuh. Drei anŭn drei thâo krăn lĕ chính xác. Anai čang kơ drei hưn dah kơ ƀuôn sang drei thâo dấu hiệu đôč. Tui snăn. Yua anŭn sa tơlơi drei čang kơ tơña ih. Tui yua hơget arăng pia Yuan anai hŏk ai wơ̆t ană ƀuôn sang mă bruă công chức nhà nước lah. Ñu hŏk pơmă kơ Việt Nam mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không thường trực anŭn. Tui ih pơblang ñu yap không thường trực hiư̆m pă lĕ. Tui lui kâo ƀuh anŭn, msĕ si Yuan pia không thường trực, msĕ si ñu dŏ mơ̆n. Ñu mơ̆ quyền, ñu pia ý kiến ƀiă ƀiă mơ̆ quyền bầu ôh. Ñu quyền bầu phiếu đôč, bầu phiếu đôč, ñu mơ̆ quyền ý kiến ôh. Góp ý xây dựng ôh. Anai, msĕ si không thường trực, không thường trực. Ñu đang chính thường trực, tức là đang mă bruă chính thức. Còn ngoài từ không thường trực thì ñu dŏ kơ ta đôč, msĕ si ñu mŭt đôč. Arăng xem xét arăng lăng lăng ñu. Msĕ si sa tơlơi hơ̆k kơnuk kơna cộng sản či hơ̆k yơh, či ñu mŭt laih, anai mơ̆ mŭt laih. Hlăm ñu pia anŭn Bảo an Liên Hợp Quốc, msĕ si ñu mơ̆ jơ̆ng juă laih. Čang ñu tơdah mă bruă djŏ jăk msĕ si ñu pia nhà nước ñu, kơnuk kơna Mi anai ñu quan tâm laih ñu mơ̆ sự xã giao dua nah, tơlơi blŭ mơnia anai dih, lĕ kơ ñu mơ̆n. Anŭn drei ƀuh. Ƀiădah ñu kơbiă lĕ anai si ngă. Drei ƀuh yơh, ñu mơ̆ sa tơlơi kơnăl kơ kơnuk kơna cộng sản srăng mơ̆ tơnap mơ̆ bruă, ñu pia anŭn, msĕ si tơlơi arăng pia anŭn. Ñu tơnap ñu iâu ñu ký, mơdah ñu mơ̆ ký ôh tơlơi kơ tự do nhân quyền, tự do tôn giáo anai. Yua anŭn tơlơi anai ƀơi lŏn ala Việt Nam ta ƀuh mĭt wa, ană tring ƀuôn sang. Kơ ră anai lĕ, kơ tui kơ mơi ƀuh tui sem lăng. Hrơi tăm brơi kơ mơi mơdah mơ̆ dŏ mơi ih tha ñu ban. Kơ tơlơi ruă ruê, ñu tuh ling han lu mă. Mă mơ̆ng hrơi tăm dih. Mă mơ̆ng lơ 18 truh lơ 19. Lơ anai lĕ jing lơ 20 ñu tuh anai ñu truh pơ anih truh pơ dih. Ƀơi Ia Nương ƀơi ñu yua Ia Li gah plei Tuč. Gah plei Tuč anai ñu gah ih mơ̆ng anai ƀu thâo ôh, plei Tuč gah plei Kui yơh. Lĕ plei Tuč, plei Wai anai. Ƀơi ñu yua Mênh Mông anai, ƀơi Biển Mông, Mênh Mông anai lĕ tức là Anai pơ ƀôn anai, Mênh Mông anai. Pă Čư̆ Trung anai lah. Hăm Rŏng ñu yua Hăm Rŏng anai. Hăm Rŏng. Hăm Rŏng. Mênh Mông anai kơ dih Mênh Mông. Gah Đêo Rơna anai, ñu yua Mênh Mông. Pơ anai Čư̆ Trung anai lĕ ñu yua anai Hăm Rŏng. Yua anŭn ƀơi anŭn ñu tuh tăm rơdêh anŭn video kơ mơit lĕ mơ̆. Kơ lĕ, kơ ih tha ñu ƀan. Leh dơ̆ng rup mơit mơ̆. Samơ̆ ñu pơhiăp leh, ñu kâo pơhiăp anŭn mơ̆, dua video kâo pơhiăp anŭn. Yua anŭn yua hơget lĕ ñu huĭ kơ arăng trŭn nao, kơ tơlơi hrơi anai anŭn. Ƀơi anih Hà Nội dih, leh dơ̆ng truh pơ anih Dak Lak, Tây Nguyên. Yua kơ tơlơi mơnuih djai mơnuih kơ tơlơi ñu yap khủng bố. Hrơi 11 blan 6. Hrơi 11 blan 6. Yua anŭn yơh. Anŭn ta kơsem lăng ră anai ñu rŭng pơmă. Kơ tơlơi tui hăng ană ƀôn sang ƀing mơ̆ng kring Việt Nam ñu iâu ri lĕ, ñu hiư̆m pă. Ñu tơña mơnuih lĕ ƀu djơ̆ mơnuih mơ̆ng trong Tây Nguyên ôh. Mơnuih ƀu lă song chúng ta lă, lă sosial đôč. Ƀu djơ̆ mơnuih mơ̆ng Plei Ku, ƀu djơ̆ mơnuih mơ̆ng Čreo ôh. Mơnuih mơ̆ng miền Bắc sosial mơ̆n. Ñu nao hiư̆m pă, tơm tuh pô dêh ƀu thâo ôh rui, anŭn ƀu thâo abih ôh. Rui dêh, ta dêh, anŭn čơ khan lăm čơpôh dêh, anŭn bă bă ñu. Anŭn kơ tui ih ƀuh kơ tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ, kiăng ñu kiăng ngă tơ anai, ñu kiăng blah ană ƀôn sang hă, ƀôdah kiăng prung ană ƀôn sang tui ih thâo. Snăn, tui lĕ anŭn ñu mâo dua, tal sa, drei ƀuh. Ñu tơlơi áp đảo ană ƀôn sang drei. Čang brei ƀôn sang drei anŭn mâo tơlơi huĭ hyưt, mâo tui kơbiă leh anŭn wĭt lač kơ phung kơnuk kơna Mi trŭn nao čang mŭt, čang čih čang tơlơi truh ti lăn Dak Lak, ƀôdah ti Gia Lai. Mrô dua, ñu pia sẵn sàng, ñu tuh ling khan, ñu pia anŭn sẵn sàng, ñu pia chiến đấu. Có nghĩa là, có nghĩa Yuăn pia anŭn sẵn sàng ñu, sĭ sĭ ñu pia anŭn, prăp mĕt kiăng ngă kơ ană ƀôn sang prăp mĕt ngă yơh. Tơdah ngă, ngă ñu sĭ sĭ ñu dùng ñu pia biện pháp cuối cùng anŭn. Sĭ biện pháp sĭ sĭ ñu lĕ, ñu cưỡng chế lŏn anŭn. Ñu cưỡng chế anŭn tơdah ñu pia anŭn thu lŏn ala ayŏng adơi ƀôn sang anŭn. Ƀôn sang ƀu ƀĭt anŭn, ñu dùng bạo lực, sĭ sĭ cưỡng chế anŭn, tức là cưỡng chế anŭn sĭ sĭ bạo lực. Snăn mơ̆, ñu čang mă ling sẵn sàng, ling ngă, ling khan. Ñu ƀuh leh, tơlơi soh ñu chắc chắn ñu thâo yơh. Tơdah ñu ƀuh kĭ ôh, tơdah ñu ƀuh tŭ ôh, srăng mâo tơlơi mơtuh, tŭ kơnang, hŏk tăm prŏng hĭn. Snăn ñu chuẩn bị, ƀu djơ̆ ñu chuẩn bị anai, ñu tại sao lĕ ñu ƀuh bảo vệ sĭ sĭ Hà Nội. Tơ pia anŭn thành phố prŏng tăm, tơ vùng Tây Nguyên. Yơh, vùng Tây Nguyên anai hĭn arăng quan tâm tập trung yua dah lŏn, ñu pia anŭn dân tộc bản địa arăng ta mơ̆ng đưm đă đă lâu dih. Sa pi dua anŭn ñu pia anŭn, ñu čang ƀăm ƀôn sang drei, tơdah arăng mâo plei blah ngă, ñu čang djai ƀơi drei ƀôn sang, ñu brei ñu dùng biện pháp sĭ sĭ, brei arăng kơdŭn huĭ djai ƀôn sang. Anŭn tơlơi ñu ngă, tơlơi kơnuk kơna anai ñu pia ñu liều lĩnh lắm. Zaman man rơ̆ tơ jing lĕ anai. Ñu jing man rơ̆, yua arăng mơ̆n. Anŭn anai ta lĕ ta ƀuh ñu tơlơi pơmĭn ñu lĕ dân làm ñu yua bia đỡ đạn ñu ơi. Anŭn anai ñu ngă anŭn. Anai lu. Yua anŭn ta kiăng ruă ruai lu ta ta ƀuh hiư̆m pă tui kâo kiăng tơña ih tui kiăng kring Krông Pa ih dih tui ih thâo mơ̆ kơ tơlơi rŭng Yuăn tuh ling khan tơ anai. Ƀuh lu yơh, čang tui ta, yơh, sĭt anai ta, mâo tơlơi tui čang, ta kơ ƀuh yơh ta. Anai ta ngă djai yơh, djai ƀiă ƀôn sang. Ta, čang tui, ta ƀing mơ̆ anăn, ta arăng mơ̆ mă, arăng đơm, ta arăng krê, arăng wê, arăng tlang. Ƀơi, yơh anŏ, yơh ta mơi dŏ kơ anai, anai mơi čang lăng mơ̆. Anai anŏ, ta mơ̆ng jing, ta mơ̆ng kra, ngă nao, anai, anai. Tơ kơ ƀuh yơh anŏ, hrơi anai, hrơi ki, arăng truh ki. Tơlăng mơ̆ anai, anai, ƀôn sang ta čang yơh, ƀôn sang čang tơpun. Čang tơpun, rĭm thun, rĭm đar yơh. Mơ̆ arăng trŭn anai mơ̆ng čar tơngiao, ƀơi čar đa lĕ mĭn kơ mkra mơ̆. Đa ƀuh anŏ ƀing Jrai ƀe ta trŭn anai mơ̆ đa hrăm hăng arăng. Ƀơi anŏ, ƀơi Hà Nội. Ƀôn sang ta čang mơ̆. Lăk kơ tơpul Việt Nam kơ mơ̆, anŏ tơlơi ĕp, tơlơi mĭn, tơlơi duah. Ƀu mâo tơlơi tui mơ̆ truh anai dơ̆ng, mơ̆ tơlơi tuh ƀu phao anai dơ̆ng. Ƀôn sang ñu tơlơi pih anŏ ƀuh lŏn anŏ tip dah, jing tơm tuh, hy sinh pô yơh. Čang kơ arăng mkra brơi. Anai mơ̆ arăng trŭn anai pơanăp anai kơ čang ƀôn sang čang lu yơh. Tơlơi hling hlang. Tơlơi anai čang mâo tơlơi tui yơh, tơlơi kial kơ pô yơh, wai lăng mă lŏn ala pô yơh. Tơlơi anŭn kơ mĭn kơ ƀuh ƀôn sang tơ kơ mĭn čang lu mơ̆ pô kơ rai, tơña rai. Đa ƀing ñeh, đa ƀing tơi đe, đa ƀing Tui ih kiăng pah pah, tui ih kiăng pran jua ih hăng ană ƀôn sang ta lĕ kring ih dŏ ih thâo, kring kâo kâo thâo anai yơh. Tơlơi pơmĭn ƀing ñu ih anai pă. Tơdah tŭ pham ta pơkŏn, tơlơi rơngai. Ih kiăng dŏ hơdip hăng Yuan mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă. Tui yơh kâo ƀuh yơh, ƀôn sang ta kơ ăt tơkai mơ̆n. Lu mơ̆n, čang mơ̆n tui sĭ ngă ƀơ̆k hĭn ôh, yua kơ arăng, mơ̆ng ta čơkă ƀơ̆k đe anŭn arăng. Čăm arăng mơi, arăng eo. Arăng ngă anai, tơdah mâo lŏn čar. Tơdah mâo lŏn čar, lŏn lơngê čem ah, tơdah arăng pơčeng tit tơm, yua kơ arăng. Yua kơ arăng ngă lu tơlơi ruă tơnap lĕ. Yua pô phi yơh, samơ̆ ƀing seng lĕ kơ ƀu hĭn anŭn lah. Anŭn tơlơi anŭn. Tơdah kơ ƀôn sang ta. Laih anŭn mơ̆ arăng čeng trôn anai ñu mơsor yơh tuh anai yơh tơhan. Tuh anai yơh ling. Lĕ mâo tơlơi anŭn anŭn yơh tơlơi yơh hăng arăng, pơblah ngă arăng, ƀôn sang ta ñu thâo lŏm mơ̆. Mâo mă phao kŏn anai yơh pơwĭt pơ ñu mơ̆. Đơi mă breh ñu mơ̆, ñu mă ƀiă yơh. Samơ̆ phao anŭn pơtŏng anŭn čreh ƀe ta mơ̆. Anŭn tơlơi anŭn ñu ngă pơsor pơhuĭ ană plơi pla ƀôn sang ta. Dua dơ̆ng mơ̆ arăng trôn anŭn tơlơi blah ngă yơh jăm sat lĕ anŭn. Ñu mơnăn yơh, ñu mă Jrai tơ̆ng mơ̆ nao tơ̆ng tơ̆. Tơlơi Jrai, tơlơi ngă arăng ngă ti. Samơ̆ kâo čang lah, anai ngă mơ̆ arăng krap mơ̆, mâo tơlơi mơgang, tơlơi djru, tơlơi mơ̆ čeh tơlơi ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, yua anŭn mơ̆ ih anŭn. Kâo tui si mơ̆ ih lĕ anŭn tơlơi lĕ arăng kra anŭn kơ biă mơ̆ng ƀôn sang tơ mơ̆. Anŭn ñu thâo yơh kơ tâm lý Yuan biă. Anai lĕ tâm lý anai, sĭt ngă tâm lý. Ih lŏ arăng čun čun nao, arăng čơmuh kơ ñu ană Đêga ƀôn sang ta. Sĭt tơlơi tơčang, sĭt tơlơi arăng čang ru ta. Bruă. Chắc chắn anai hĭn ñu tuh khăn ling, dŭm tuh ƀâo čô, dŭm dêh tơ lĕ pơ mơnưm năm. Ñu áp đảo, ñu dùng bằng ñu pia anŭn tâm lý, đánh bằng tâm lý, ñu brơi ană tơlơi tơlơi huĭ hyưt, mơ̆ tui blŭ ôh. Tơ mơ̆ ih kơ ñu kâo thâo trả lời ôh, kâo thâo lĕ kâo. Ít nhất arăng nao tuh anai kơ ñu. Anai arăng êmuh. Tơ mơ̆ anŭn sĭt ngă tơlơi truh, mơ̆ tơ sĭt ngă tơlơi ih čang mă ru ih, kơ tơlơi čang mâo tơlơi ngê klum khul jăl. Chắc chắn lăk tơlơi tơlơi mơ̆ng blang lĕ mơ̆ čang hơjăn ôh yơh. Chắc chắn mơ̆ lĕ dŏ hăng kơnuk kơna cộng sản mơak yơh. Huĭ, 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 huĭ kơ yua anai tuh ling than. Ñu dùng bằng ñu pia anai, bằng tâm lý anai. Ñu đánh bằng tâm lý anai. Lăk tơlơi chắc chắn lăk tơlơi ta huĭ anai. Ƀuh ta lơi ƀu djơ̆ yơh. Lĕ anŭn kơ anŭn lăk tơlơi gah ta ƀôn sang ti čar, la čar dăp ngư Việt Nam ta ti tŏk năm tỉnh Tây Nguyên anŭn ti ksiêm dlăng kơ klă biă. Đăm huĭ ôh kơ ñu, ih huĭ ĕ, kơ tương lai ană čô hrơi tơi. Laih anŭn, ih pô săn asơi, yua dah arăng nao muh anŭn, ñu ƀu khĭn ngă ôh. Ih ƀlŏr, ih ƀu khĭn trả lời arăng ôh, khĭn yêu cầu ôh, khĭn čang ru ôh, anŭn dua anŭn cuối cùng či mất quyền lợi. Snăn kơ ƀuh. Dua dơ̆ng anai dơ̆ng kâo čang lĕ, dơ̆ng tơlơi anai tơ arăng trôn, arăng ƀuh yơh, tơlơi pơtô, tơlơi pơsa, tơlơi ñăm. Tơlơi ƀôn sang anŭn ñu ƀu răm ư an, jing tơlơi ƀôn sang ta đa ƀu sa đa ƀu. Hĭn lĕ, yua kơ ƀing anai ñu hy sinh, ñu dưi ngă lĕ arăng čang, arăng tui, arăng phat lĕ. Yua kơ ñu rơkâo lĕ, kơ ƀuh lĕ. Brơi arăng čang tar ƀar anŭn lŏn ala ƀuh lĕ. Yua lĕ, yua lĕ, tơlơi anai samơ̆ nao mŭt tơm dih anŭn, yua kơ anai ñu hy sinh. Lăm čih čang ƀing anŭn arăng mă krư̆ lĕ. Arăng mă krư̆ dŏ samơ̆ nă war ƀing ñu mơ̆ tui ƀing phun truh. Ôh, ƀiădah ta kơ ñu ƀôn sang anai hĭn, sĭt ih čang. Tơlơi anai mơi mơkra kơ tơlơi mơtuh phak kơtuang. Yuan pia tức nước vỡ bờ anai. Chắc chắn ƀôn sang trả lời lĕ. Mơi mâo tơlơi đăp năng lĕ, mâo čang kra ôh. Sĭt ñu khĭn lĕ. Sĭt lĕ, yua dah ñu tuh ling khan ƀuh anai. Ñu sĭt Yuan pia ñu đánh bằng tâm lý. Ñu ngă săn kơ ƀing ta huĭ, yua, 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 ñu yua, răn đe ñu yua. Răn đe. Răn đe, snăn. Anŭn anai anŭn arăng pia anŭn tơlơi kâo pơmĭn anŭn tơlơi anai chắc chắn ñu pia anŭn ñu đánh bằng tâm lý brơi huĭ ta mâo tơlơi huĭ, mâo tơlơi ta lĕ mâo tơlơi đăp năng, mâo tơlơi ngê, mơi čang lĕ ôh, mâo tơlơi ngê. Đương nhiên ñu laih anŭn lĕ, tơdah ñu kơ ñu djŏ phung sĕ si phung nao lan ñu anŭn. Tơdah ñu kơ ñu djŏ phung sĕ pô anai anŭn, thâo lĕ ôh. Ăt mơ̆ mơ̆ ta huĭ, anŭn snăn či čang bruă anai, tơlơi kơnang tơlơi yua lĕ Ơi Adai čang brơi Ơi Adai anŭn wĭt lač kơ či čang phung ñu ču lăm Ơi Adai tơlơi mĭn čang brơi mĭn čang Yuan pia. Lĕ. Yua anŭn ta ƀuh kơ ƀing phang mĕt wa, ană tring ƀôn sang kơ tơlơi anai lĕ, ta ƀuh hiư̆m pă, kơnuk kơna, ƀing čô pul djă bruă. Sĭt nik ñu thâo kơ tơlơi anai. Samơ̆ arăng kiăng hmâo kơ tơlơi pơdah kơ ană ƀôn sang ta pô phŭn. Kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ yua kơ ană mơ̆ng ta pô yơh, arăng kiăng. Yua anŭn mơi rơkâo ih ƀing phang mĕt wa. Ƀôdah ih ƀuh pô dah, ƀôdah pô anai. Ƀing ih khŏm ruă ruê tơlơi pă. Hrăp laih hơdip phung Yuan. Sui thun laih. Mă mơ̆ng thun 75 truh ră anai ñu či lu laih. Yua anŭn ră anai mơ̆ ƀu dưi hơdip phung Yuan ôh tah. Lŏn mơi abih kyâo tâo mơi djel ană biă mơi. Abih kơ ngă hlŭn. Ƀing ih khŏm mơi ruă tui anŭn. Yua anŭn thun blan anai lĕ arăng tŭ mă bruă ƀu djơ̆ thun blan anai ta dŏ pĭt ôh. Yua anŭn hlâo abih mông laih klâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai tơlơi čun kơ tơlơi ruă ruê. Jrai New Free lĕ thư kơ ană ƀôn sang ta, brơi ih mơ̆. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi.